Шупашкарта Раҫҫейри чӑвашсен наципе культура автономийӗн черетлӗ съезчӗ иртрӗ. Унта пӗрлӗхӗн уставне улшӑнусем кӗртрӗҫ, Канашӑн ҫӗнӗ йышне тата ертӳҫине суйларӗҫ. Марина Корягина тӗплӗнрех. Республика тулашӗнчи тӗрлӗ тӑрӑхра паянхи кун 300 ытла чӑваш пурӑнать. Ҫӗршывра 61 наципе культура пӗрлешӗвӗпе 36 автономийӗ ырми-канми тӑван халӑхӑн культурипе ӑс-хакӑл туприне упраса аталантарас тӗллевпе ӗҫлет. Вӗсене пӗрлешсе пӗр вӑй пулма май параканни федераци шайӗнчи автономи. Вӑл 23 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Пирӗн Чӑваш Республики правительстви те ҫак автономи ӗҫне хутшӑнма питӗ хастар хутшӑнма хатӗр. Мӗншӗн тесессӗн куратпӑр ӗнтӗ, пирӗн чӑвашсем, чӑвашсем Чӑваш Республикинче пурӑнман чӑвашсем, ытти регионсенче пурӑнакан чӑвашсем Чӑваш Республикинче тӗрлӗ пулӑмсемпе питӗ интересленеҫҫӗ тата тӗрлӗ проектсене хутшӑнма питӗ васкаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, паллах ӗнтӗ, автономи рулӗ ман шутпа эпир ҫакӑн пек тӗрлӗ енлӗ усӑллӑ самантсем те туса пыма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа малалла ӗҫ нумай, ӗҫлемелле кӑна. Раҫҫейри чӑвашсен автономийӗн пӗрремӗш ертӳҫи Анатолий Аксаков пулнӑ. Анатолий Геннадьевич паян та чи хастар ӗҫлекенсен йышӗнче. Манӑн тӗп тезис ҫапла: Чӑваш Республики мӗнпур енӗпе тӗнчери чи лайӑх вырӑн пулса тӑмалла, терӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ. Паллах, ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме ятарлӑ программа кирлӗ. Хальччен ӗҫлесе тупнӑ опыт та сая каймӗ. Чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ автономин тӗрӗссипе каласан пулсан Мускавра ВДНХра чӑваш Акатуйӗ кӗрленӗ. Кӗрленӗ унта икшер талӑк. Хула варринче вот питӗ вӑл тӗлӗнмелле мӑнаҫлӑх туйӑмӗ пани пире пӗтӗм Раҫҫейран пырса. Паллах, вырӑнсенчен те автономисем хӑйсен ӗҫне туса пынӑ. Чӗлхе те, культура та, ытти фольклор та. Вот. А вот халь эп шутлап, ҫапах та автономин ҫак канаш, президиум пулать вӑл, вӗсен стратегиллӗ ыйтусене татса памалла. Эпир кунта вӗт Пӗтӗм Раҫҫей чӑвашӗсем пуҫтарӑннӑ. Пирӗн халӑх пек вӑхӑтпа килӗшӳллӗн йышӑнусем тумалла, халӑха кирлӗ йышӑнусем тумалла. Яланах мӗнле каламалла, максимум чи пысӑк тӗллевсем лартмалла. Ӑна вара вӑй килнӗ таран пурнӑҫлатӑн. Вӑл вӑт хӑш-пӗр чухне тупсӑмӗ ӗҫе тунӑ чухне тупӑнать. Тутарстанпа Пушкӑртстанран, Чӗмпӗр, Самар, Саратов, Оренбург, Тюмень тата ытти тӑрӑхран килнӗ делегатсем малтан юлашки 5 ҫул хушшинче пурнӑҫланӑ ӗҫсене пӗтӗмлетнине итлерӗҫ. Федераци автономине ултӑ ҫул ытла ертсе пынӑ Леонид Черкесов ҫавӑн пекех хастарсене Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗсемпе, Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Вӑл ачасемпе ҫамрӑксене тӑван чӗлхене хаклама, Унӑн асамлӑхне туйма, юратма вӗрентесси уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлине пусса каларӗ. Сыны Отечества юлташлӑх патриотизм туйӑмне ҫирӗплетес тӗлӗшпе пысӑк ӗҫ тунине те палӑртмасӑр хӑварма ҫук. Эпир пӗр-пӗринпе хутшӑнсан, пӗр-пӗрне пуҫтарсан эпир тӑрӑшатпӑр вӗт хамӑр ҫӗршывне калаҫма, хамӑр пысӑк тӑван пӗчӗк ҫӗршыв ҫинчен анчах мар, пысӑк Россия ҫинчен шухӑшлатӑп. Ҫавӑнпа та ҫак лини вӑл питӗ тӗрӗс. Республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсемшӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вӗсен йывӑрлӑхӗсене ӑнланни, ыйтӑвӗсене татса пама хутшӑнни темрен хаклӑ. Ҫак пулӑшӑва туяҫҫӗ те вӗсем. Эпир ӗнтӗ чӗмпӗрсем куратпӑр. Правительство пирӗн Чӑваш Республики глави мӗнле Николай Алексеевич унӑн хулпуҫҫине сисетпӗр. Юлашки вӑхӑтра пирӗн губернаторпа Чӗмпӗр облаҫӗнчи вӑл, паллах, юлташлӑ пулнӑ май Алексей Юрьевич Русскихпа эпир, мӗнле каламалла, сисетпӗр ӑна, туятпӑр. Кӑҫал пирӗн 175 ҫул Иван Яковлевич Яковлевӑн. Ҫавӑнпа та тӑрӑшса тата нумай ырӑ ӗҫсем тӑван халӑхшӑн тӑвасшӑн пӗрле ҫухатмасӑр пӗр-пӗрне. Юлашки ҫырав кӑтартӑвӗсем пире шухӑша ячӗҫ. Эпир йышпа Раҫҫейре сумлӑ пиллӗкмӗш вырӑнта, анчах хӑйне чӑваш тесе ҫыртарнисен шучӗ самаях чакнӑ. Эпир хамӑрӑн культурӑпа, уйрӑмлӑхпа нумай нациллӗ ҫӗршывӑмӑра пуянлататпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн тӑван халӑх ятне ҫӗклемелли меслетсем тупмалла, терӗ Олег Николаев. Ман шутпа, пирӗн хамӑр чӑваш йӑли-йӗркин тата культурин тата халӑхӑн пуянлӑхне тата та анлӑрах кӑтартмалла. Паянхи тӗрлӗ енлӗхпе, ку цифра енӗпе, мультимедийный енӗпе тӗрлӗ енлӗ интереслӗ спектакльсем, проектсем туса. Ман шутпа, эпир юлашки ҫулсенче самаях нумай тума ӗлкӗртӗмӗр ҫав енӗпе. Анчах та, анчах та ҫак ӗҫе, ман шутпа, тата анлӑрах тумалла. Татах та мӗнле каламалла, Чӑваш Республики чиккинчен тухса ытти Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсене те ҫитсе туса пырсассӑн, паллах, эпир кӗске вӑхӑтрах, кӗске вӑхӑтрах туйса илме пултаратпӑр ҫак нумай халӑхӑн паянхи кун хӑйсене чӑваш теменнисен чунӗнче ҫак чӑваш хӗлхемӗсем хумханса вӗсен чӑвашлӑха таврӑнма пулӑшӗҫ тесе. Делегатсем устава улшӑнусем кӗртрӗҫ, ҫӗнӗ канаша 19 ҫынна сӗнсе ҫирӗплетрӗҫ. Ҫӗршыври чӑвашсен наципе культура автономине ҫитес тӑватӑ ҫул ертсе пыма пурте пӗр саслӑн Раҫҫей Геройне, Чӑваш Республикин тата Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннине Николай Гаврилова суйларӗҫ. Манӑн пӗрле хамӑн юлташсемпе, сирӗнпе пуринпе те пӗрле ӗҫлеме пысӑк кӑмӑл пур. Ҫавӑнпа та эпир тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Пирӗн чӑваш ҫыннисем, чӑваш нацийӗ, Чӑваш Республики хӑйӗн вырӑнне чыслӑ упратӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.